Па-першае, для ўсіх Хрыстос уваскрос. А я вам пакажу сёння мой пасёлачак, які ён прыгожы да гэтага Велікодня. Я здымаю гэта відэа для нашых турыстаў. Вот жыву я ў звычайным пасёлачку беларускім. І паглядзіце, якая у нас чысціня і утульнасць. Утульнасць — гэта па-расейску уют. Вот глядзіце. Вот наши вулачкі. Так. Это поселочек на 1500 человек. Что калі вы до нас приезжаете, каб захоўвалі вот гэту самую чысціню і утульнасць. Разумееце, пра што? Зрабіце так, каб у нас гэта заставалася і было з нами. Ну, не кидайте вы этой вот паперы, бумажки всякие. Разумееце? Не катайтесь на мотоциклах по этих лужайках зеленых. Ну, пакіньце нам тое, што мы самі для сябе робім.